Adichat, vos vau legi un capítol de la Grabo sul camí de Joan Boudou, L'escolo normalo. L'escolo normalo. Dempei 3 meses me levavi alentur de 4 euros. Los camarados se dormición, davarivi los escaliers se manavi embarrad en la sala de la musico. Aquí studiavi, repassavi tut perché me devioi presentar per l'escolo normalo. Musem bocos m'avioi consigliat de me presentar resca al brevet elementar, cum eri ciube. Mas eu sabioi carustal me tendri un pas un an de mai a Novosselo e me calio capita per tot. Aqueres libres grosses començavi e los saber per co. De problemas ne fasioi 3 o 4 per xur e los portavi a musser resas. La setmana passavon prunte lo primer dimense de Juliet partigueren per Udès. Musem bocos venguet am eu perché ero correctu al brevet per a figlio. Prengueren pensiu all'hotel modern, al cap de la carriera Betelio. Cresio esse din un castell. Mangiavem de buona cosina, dormissiom din de lieces duces. Cada matí nos servicion de cafè al lac amb de pompus mufles, de croissant, que dicen los francimans. Pei particioi a l'escola normalo. Maites como eu esperabon din la curt. Sur la port, un musurot rebutit nos aperabo. Montavem un darriere l'autre per escalier, pei tornavem davalà dins una espècie de cabo pavimentado. Nos mettiam dus a cada taula. Aqueles debes, me subenio paseres. Los autres qui biam pausa domen. Eu tot surqui com me disio, Ric, mancaràs tot. Lo cap me dolio, los nervis se tranusabon. Entre miech l'escrit de l'orau, aguerem un xut de riure. Eu sabioi pas de que ne creire. Tracavi din la carrieros, crumperi un giornal sur la plaça d'Armos, aneri beuro de biero fresco al cafè de la ciutat, sul se d'intrerin din la catedralo. L'avioi pas que vist un autre cop quan eri picciu. Ne fagueri 2 cops su turn, ne tengueri un briu din la capero de la meso al tumbel, agacciavi lai santo feno de peiro vestido com lai nostro meninos. Aital aquí demuravi sens pensar mai a res. Mas qui com me freio, me reviri, vedi un ot juvento al pe de eu. Suspres ausi pas me burega, mas elo se ritza aimablement. Eu risitave. Com c'est joli, me ditz. I s'empara mai sortissem ensemble. Caminam tout ei dus lo long de la paret de la vescat, fasem coneixença. S'apelo Rolando, ei de Vilofranco de Ruergue. Como eu se presento per l'école normalo. Nos prometem de nos tornar veire e nos tornarem veire l'endemà davant la feuille de lai resultos. Rolando, i avio lo seu nom, mas lo meu mancavo, eri rustit. Trantulavi. Rolando me retenguet de lai duo mà sen me dire res. E pei, cumelo, s'embulio ana dubriguet lo sac a mà, ne tiret una foto sio. La me donet. La primiera foto de fillo que recebioi. Musem boco sense acet de me consolar como poguet. Me menet a l'autobus bomber que fira bosses al vi. De tot lo camí pareri pas adegun. Fasioi mino de dormir. Davareri a la gare de Novosselo. Prengueri un sacunel de viatge e partigueri a pe sus Novosselo la bilo. E montar la costa del muri de Resas, agaceri un darriere cop la foto de Rolando. Ei cric-crac, ne fagueri de trosses que scampieri per un prat.